zimatanthauza chani? Kodi mbuyomo kunachitika chani kuti zinthu zisinthe Amalawi tikhale odzilamulira? Mpulogalamu imene yapadera tikufuna tiunikire nkhani zimenezi kuchikire zambiri zokhudza zomwe zinachitika mu nthawi imeneyi ya independence zaka 60 zapitazo. Pano pa MBC takubwera tathokoza kwambiri. Imeneyo ndi mbiri imene anaonera Dr. Josiah Mtawanji amene adalipo mmene dziko linkalandira ufulu odzilamulira. Timvenso maganizo kwa anthu ena kuti kodi akamati independence kwa iwo zimatanthauza chani, komanso amene adalipo nthawi imeneyo ndi chani mina chimene angakumbukire nkutidziwitsa ife amene tabadwa pano tisakudziwa kunoti tikungomva kuti dziko la Malawi lidalandira ufulu kuchokera ndithu kwa azungu amene ankalamulira ndipo kuti zinali zatanthauza lotani. Tiyeni tipitirire kucheza ndosiyanasiyana programu. Tikupitira ndi programu yathu imene yapadera imene tikufuna kuunikira zambiri zomwe anthu amadziwa zokhudza tsiku limeneli lokumbukira ufulu odzilamulira pamene tikuona kuti papita zaka 60 zaka 60 tikukumbukira ndithu kuti tidalandira ufulu odzilamulira. Ndi tikufuna timve maganizo anthu osiyanasiyana. Poyamba bambo mwina mungotikumbutsa dzina lija ndi ndani? Dzina langa ndine Elias Jarvis. Muzilankhulako ndi mwina mokweza Elias eti? Dzina langa ndine Elias Jarvis. Tangu tilongosolera mwina mmamvetsetsa bwanji nkhani yokhudza ufulu odzilamulira? Ufulu odzilamulira takufotokoza kuna kuti zimatanthauzapo zinthu zingapo. Funa ndikukumbukira nyengo zina zimene ngati dziko la Malawi linadutsamo zaka zambuyozo. Chabo ndimukuona kuti mwina nkofunika kuti dziko la Malawi lizikumbukira ufulu umenewo? Ndikofunika kwambiri kuti dziko la Malawi lizikumbukira pa zinthu zingapo zimene zimatanthauza. Mwachitsanzo ifeyo ngati oti anthu amene tabadwa pakali panopa kuti tizindikire kwenikweni kuti mbuyo mu dziko la Malawi lidadutsa mu nyengo zotani. Timazindikira chifukwa cha tsiku ngati limene lili mbali imodzi zimatitanthauzaso ngati history kuzindikira kuti dziko la Malawi lidadutsa kuti nanga likupita pati nanga lili pati nanga likupita kuti. Ndi mukuona ngati kuti mwina palipo pamene tikuyenera kukonza ngati dziko pofuna kupita patsogolo pa nkhani imene ya ufulu odzilamulira? Ngati boma zipali zinthu zingapo zimene litoyenera kuti likonze chifukwa ngati mwachitsanzo munthu aliyense akamakhala amakhala kuti chaka ndi chaka amakula ndi amadziyang'ana kuti pamene ndinali wang'ono ndinali mu nyengo zotani, pamene ndili pati nanga kuti kumene ndikupitako ndikuyenera kuti machenjes kusintha kwanga kwa ine moyo wanga ndizisinthe motani. Ndiye ngatinso bomaso ndithakuyeneranso kuti likhale kauniuni kuti kale nthawi imene Malawi asanakhale Malawi kodi lidali mu nyengo zotani nanga panopa lili pati. Ndi nangu kusintha kukhalepo kuti ngati panali nyengo zina zake zovuta kodi nanga kutsogoloko ana akubadwawa angadzalowe mu nyengo ziti. Ndiye kuzimbali ngati ya boma ikuyenera ndithu kumakhala pansi ndi kumaunika m'masiku ngati amenewa kuti azikuona kuti kutsogolo kumene tikupitako ni zinthu zimene tingayenera tisinthe pa zinthu zingapo zimene tinadutsamo m'mavuto. Chabwino mwinano ngati niyo munthu mukuona ngati kuti pakupewera ndi pati pa nkhani imene ya independence mwakamba kwambiri za boma, koma iniyo ngati munthu amene muli ku Malawi kuno umaona kuti kuno ufulu munati ndofunikira, mukuona kuti ngati munthu kapena ngati anthu tikuyenera kusinthanso motani? Ife anthu tikuyenerabe kusintha ngati imene ndafotokozera kale kuti moyo wa munthu umadziyang'ana kuti ndinali pati ndili pati ndipo ndikupita kuti. Koma nthawi zinaso pa munthuso ufuluwonso ukapandanso kusamala kwambiri umathanso ukupwetekanso iwe mwini. Ndiye pamene munthu ukukhala ndi ufulu paweka ukuyeneranso kulemekezanso ufuluso wanzako
kukana kuti mwina mwake pazikhala kusalumikizana bwino. Tithokoza kwambiri bwana Elias. Zomwe kwambiri. Chabwino amene ndi Elias nzika ya mu mzinda wa Lilongwe kufotokozapo ndithu zina ndi zina zimene iwo amadziwa pa nkhani yokhudza independence. Apanso pala bambo ena amene tifuna ticheze nawo tingomva ndithu kuti iwowa amamvetsetsa bwanji. Wandikirani chief. Fikani ndithu fikani. Chabwino poyamba tifunse dzina lija ndi ndani? Ine ndine Lakson Chingambeni Mpinganjira. Chabwino ampinganjira. Mumamvetsetsa bwanji nkhani yokhudza ufulu odzilamulira? Inetu ufulu odzilamulirawo ndimumvetsetsa kwambiri chifukwa cha kumbuyo umene achoka. Chifukwa ndikamaona mmene zikukhala masiku ano ndimaona kuti anawa sazindikira kuti kodi ufulu nchani. Ndiye mpofunikira ndithu anawo maunikira kuti ufulu nchako. Ndiye pakuti masiku ano anawa amanena kuti akuluakulu ndi otha nzeru. Uyiwala kuti munthuwe ngakhale boma likamakulemba ntchito amati kodi uli mmakala udachita chani nchani usonyeza kuti amafuna munthu wakukhwima nzeru. Ndiye pamene pasi pafunika anawa zitimva ife tikamalankhula kuti umunthu ndiye kumverana wina ndi mnzake monga amene amatiphunzitsa Dr. Banda. Ndeno ufulu umene uwu ndikufunano mufotokoze kuti iniyo mumvetsetsa bwanji akamati dziko la Malawi lidalandira ufulu odzilamulira palokha zaka 51 zapitazo. Ineyo tidalandira ufulu odzilamulira tikhala anthu a independent ochita zinthu monga mwamati patete. Ndiye pamene papa penanso pamene pada kuika pang'ono mponera kuti ufulu utatifikira sidadziwa udindo wa ufuluwo. Chifukwa kati ufulu uzonetsetsa kuti kodi mzako umpangira za ufulu koma kupanga ufulu wawe wekha kuti ayi ndizichita izi ukhala ngati kuti wataya ufulu chifukwa ufulu ndi udindo. Ndiye mukuona ngati kuti nkhani za chisangalalo chimene cha independence cha 6 July ndizofunika kuti tidzikumbukirabe? Izi nzofunika kwambiri chifukwa tikhala ngati mbewu ya lokolo tifuna kuti isathe. Mbewu ya lokolo imene udali nayo ufuna kuti isathe kuti mbadwo umene ubwera adzayione kuti anthu azidziwa kuti udali Dr. Banda. Kodi Dr. Banda adachita chani? Njanje imene timayiona imayendayi imene idafayi adayika ndi Dr. Banda ndi bungwe la Canada adayika ndi ma-Canadians. Ana asadziwa kuti adayika ndi anthu a Canada njanjeyi amankaza kuti angokhalako. Pamene mbuyomo tipite ku Blantyre timakagonera pa depot. Ndiye ufulu utabwera masiku ano ndiponi sitigonanso pa depot timbakakwera nkupita mwinanso dzagona konkuno upita ku Blantyre. Koma chifukwa cha ufulu ngati umenewo watayitsanso ulemu. Nchifukwa chani mwina mukulimbira kuti achinyamatawa ulanawa sakudziwitsidwa? Mwina vuto lili pati pa nkhani yokudziwitsa anthu pa nkhani yokhudza ufulu odzilamulira umene dziko linatenga ndithu zaka 60 zapitazo? Okay, anawa udzimira paokha kwachuluka chifukwa cha chikhalidwe chimene akutengera cha masiku ano. Sautenga monga ngati ine ndine mcheweti. Kuchichewa timakhalanso ndi makhalidwe akuchichewa timauzana makhalidwe. Ndiye anawa amati achikhalidwe cha kumtundu wawo monga Mlomwe alinso ndi chikhalidwe cha kuchilomwe. Atamvetsetsa kuti monga ifeyo tidakula ndi chiganizo timati tikamabwera tikamayenda uone munthu wamkulu abwera uko tinavala chisoti kumutuku timavula. Azimayi akamabwera uko akona azibamba akubwera amang'ana kumbali usonyeza ulemu. Ndiye ulemu umenewo akuti masiku ano kupusa. Ndiye vuto lili pati? Vuto liliposamvera. Titani ngati dziko kuti tikonze kuti zisankho ngati zimenezi kapena chinthu chimenechi chikhalepo be mpaka kalekale? China ndi chiti chimene chidalakwitsa wana. Masukulu amene timba ife aphunzitsa mapereka punishment. Akapereka punishment makhala punishment yolimba. Mwana akapita ku nyumba pokabwera mawa amati ine nsakachitenso okuti kudabwera ufulu oti mwana atumachita chilichonse n'chifukwa chake tatayika. Punishment boma likhale very strict monga mmene mulimakhalira
bible amati ochita choyipa alangidwe ndithu. Ulanga kusamakhale kosankha kuti uyu wavala chekete, uyuyu wavala tisheti yong'ambika, koma ngati alakwa mofanana alangidwe mofanana, aziopa, azichita mantha. Mwina pomaliza mukuona ngati kuti ngati dziko tidzikondwerera bwanji chisangalalo chimenechi? Ukondwera kwathu ndetu pa chisangalalo chimene cha 6 Julayi nkosefukira. Chifukwa poyamba ukamakondwa uzidziwa kuti kodi ukondwa chifukwa chani ndipo idabwera bwanji, uzikumbukira zimenezo ndi ukondwa bwino. Poyamba tizikumbukira kuti 6 Julayi nkamuzu akati kwacha amati kwachadi. Anthu ife timakhala ndi 6 Julayi timakumana konse maboma onse nkumavina ukondana ukumana maboma onse kuja atu kamuzu kudala ugwirizanitsa mtundu pamodzi kuti kandi wendani ndi mkhale pamodzi. Tizikondwerera koma tikukumbukira kuti adabzala kodi 6 Julayi ndani kuti asadzewalike mpaka kalekale. Tonani chifukwa choyiwala ena atu adatenga njenje ija umakakhomerapo zitini. Ndi utsogoleri umene udala osaganizira kuti kutsogolo kwa ana adzaone mbiri. Amene wanda mpinga njira akudzenza nawonso kupereka maganizo awo nkhani yokhudza ufulu odzilamulira, nkhani yokhudza kuti dziko la Malawi lakwanitsa zaka 60 lili pa ufulu odzilamulira. Ine mwa mtumodzi ndathokoza kuti nali limodzi tamva maganizo osiyanasiyana kuchokera ndithu kuja kulikuni kwa Dr. Ntawanji amene atipasa chithunzithunzi amene zinkachitikira nthawi imeneyo. Dzabweranso anthu osiyanasiyana amene tachezana mu mzinda wa Lilongwe nawonso pereka maganizo awo kuti kodi nkhani